A masan, Manipur Area Official YouTube Channel thiltute, Lal Jesu min in chibai ka hun bawl kit a. Tuni June ni 20, Lalpa'n ei pui tung kit a, media in a sepnau sunzawm kit thei ding um ziak un, amau ei puipiaktu i Pathian kiang un kipâk thu gen masau hi hen la. Tu tha June thabul a pat khan Kiginni zan, Pathian ni zingkâl, Pathian ni zan sin leh Pathian thu ah kipawlkhawmna, COVID-19 coronavirus ziak ah biakin kikhop, a pun ah kikhop chawl tâk di hina tawh kiton in, Pathian thu ni la kipawlkhawm to u, zia chu sunzawm kit thei ding i um a. Thiltute'n le nasa tak in pan la la lau a, tam thei pen la la thil sek ua, la hun nei dan dan un, a la kisu awng in hun la la pe sek ui ti kipâk thu vak gen hen la. Tuni tâk ni 20, Kiginni, June kum 2020 hin, hunbi pangai dâk 7 hin Pu Kamzathang, Revival Speaker pat in Pathian thu ngaithai tin u. Zing, Pathian ni zingkâl dâk 11 le Reverend C. Lalngaiawma, Sugnu bialtu pastor a pat in Pathian thu ngaitha kit i tin u. Zing nitâk, Pathian ni nitâk dâk 7 hunbi pangai ma in, Revival Speaker Tangval M. Sasanga pat in Pathian thu ngaithana nei ding hiu. Zia chu Pathian ni nitâk tiang ah i kimat dan ding uh vak puan lawk thei u hen la. June ni 27 Kiginni zan, tu kâl hilo kâl kit program di hung puang lawk ka tin. Ni 27 Kiginni zan hin Tangval S. T. Satboi, Revival Speaker a pat in Pathian thu ngaithai tin u. Ni 28 Pathian ni zingkâl hin Reverend S. Genlianpau, Chingmei bialtu pastor a pat in Pathian thu ngaithai tin u. June ni 28 Pathian ni zan, Pu Kamzathang, Revival Speaker a pat in Pathian thu ngaitha ding hiu. Zia chu vaiguan i la siam lawk thei uh ahi. Zia zosia hi a pitin thei dingin thiltute zosia'n pan lai tin u. Tam thei pen subscribe a la bawl ah, a la thil ah, Pathian thu a la ngaitha khawm dingin le kichial u hen la. Tuzan ah i gen taksa gual un thugen, Pathian thu i genpiaktu ding hile Pu Kamzathang, Revival Speaker ahi. Pauchapna nei tin u, zawphat chule ama hun man tam tak lo dingin ko zom ngal ding hiu. Pauchap i tiu. Lalpa, June ni 20 nitâk tiang lei pui tung a, nangma'n media tungtawn ah lalgam na ka sepnau sunzawm kit thei ding ka um ziak un la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Tuni tâk hun a hin thiltute le la thagau in umpi kit inla, ka thilbawlteu nangma min lopi chawisâng a hung hi thei ding ka kinepnateu Lalpa nangma'n, nangma leh nangma hung kichawisâng in hung sukpitin piak dingin la panpina ka hung don ui. Lalpa, la chanchinpha gentu ding ka Revival Speaker Pu Kamzathang ngei le nangma'n hung di inpi inla, a kisingsak na khêl a hoizaw leh phazaw nangma'n, a lungthim a ngaituanate nangma Thagau Thiangtho'n hung lu dim ah nangma'n ama tungtawn ah lopina hung puangdok dingin la panpina ka hung dotpiak kit uh ahi. Thiltute zosia, keimau ngaithatute leh Lalpa thugentu ding leh ka matchâkteu le la khut ah kivop sek in, la panpina ngaina in ka Lalpau doi tak Jesu min ka niu hi. Amen. Pathian thu thiangtho sim in ngaitha ngal mai hitin. Peter thotkhatna, bung 5, châng 8 leh châng 9 thu. Peter thotkhatna bung 5, châng 8 châng 9 Pathian thu ngaitha hitiu. La lungkhamnau zosia ama chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gêl nai. Pilvang tak in ching thei un. La mêlmau Diabol chu sakei bak nei kitum gual in a nêk ding hawl in a vâk vêl vêl hi. La suapiu khawvel ah umte zosia chung ah zia gual thoknate chu a tung hi ti hen gingdet tak in um in, ama chu do in, ama chu do un. Mun khat vak sim be ing ka tin. Chanchinpha Mathai bung 7, châng 24 a pat in châng 27 chan hin, Kuale zia ka thugen hi he ah mang tapo chu, mipil suangpi chung ah insapa gual chu hi'n a, gua a hung zu, tui a hung lian a, thi gua a hung hang a, zia in chu a hun nam sot sot a, himaleh suangpi chung ah sak det ahi ziakin a pûk diak puai. Chun kuale zia ka thugente hi he ngal ah manglo tapo chu, mingol piunêl chung ah insapa gual chu hi'n a, gua a hung zu, tui a hung lian a, thi gua a hung hang a, zia in chu a hun nam sot sot a, a chim ta ahi. A chip chu a huaisen a e, a ti. Lalpa'n a thu thiangtho i simteu mal ei sawmpiak ta hen lang. Pauchapna hung nei ing ka. Lalpa doi tak, tuni hun ah la nasepna ding kot lei honpiak kit ziakin a masa in kipâk thu ka hun gen ahi. Tuni online sermon ngaithatu zosiate â dingin la thu a thak in malsawm inlang, tuni hun ah hin Lalpa, thagau in ka kiang un la thu mangcha a kipuang sektu Pathian kha tuni hin leh a thak in hung kipuang kit dingin ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hung don ahi. Amen. I kikhop theilo sung, kochuamte i kikhop theilo sung, online sermon chia tha zing in, chia tha zing thei dingin kochuamte i um a. Sermon kigen tasate haw ken le ka en sek a, entu le mi bang hem zat tak chu i um a. Thugentute'n phatchuam ei ngaipiak un ka he. Ka ngaituana in mipite mamaw hi kipe zo lo ma ma hi in ka he sek a. Thagau lam ah kisitna lian tak ken le ka nei sek a. Pauchapna in tulai mite ngaithâk nop ding deu bang hi ka lungthim in a la tup kha ka hem ka he pua. Pauchapna in le tulai ah gamsung mamaw ti hi ka dotna tam pen ahi sek a. Hilele thudang hi a lût thei talo ngai pua. Ka lungthim a lian, lungthim a lian lo gen chu mite ngai nop ding bep, mite ngaithâk nop ding bep va gen khâk kha lau a um a, kiven a ngai bawk a. Sermon bangzat a hem ken le ka gen ta, tu chung â ding hile pauchapna in ka don a. Dan ah Peter thot khatna bung 5, châng 7 a pat a châng 9 chan i simna ah khan, la mêlmau Diabol chu sakei bak nei kitum gual in a nêk thei ding hawl in a vâk vêl hi ti kha, ti a kipat a khan, tu chung ah hin sermon nei kit dingin ngaituana ka hung siam a. Ngaitua lo theilo, gen lo theilo chu tulai khawvel thil chia dan hi ahi. News i et leh natna thu in a dim a. Tichun, khawvel kido ding kisa in gamtin hi a kingimtua hi ahi pen a. Zia ban ah chun khawvel masang ding, sungkuan tin masang ding hi, ti hin khawvel hi a lungngai khop in ka he. Khawvel khantona leh khawvel changkânna hin a tawp a suta hi in ka he kei. Tu'hinle, India leh China hi i he chiat a, tulai tak ah hin gamgi in ni khat ni khan le India sipai 20 lam a thi. China sipai hi bangzat a thi diam ti het ahi pua. Zia ban ah chun Korea North leh South kido ding ah kisa zosa umte, America tawh China ti chungchângte hi lungkham hi a um a. Khawvel khantona hin, khawvel i Khantona leh changkânna hin a tawp a tung ta, thingtângpa chan in leh a tung ta. La bawl thei leh ka bawl thei, la nei leh ka nei hi, la ngam leh ka ngam hi, kitituana hin, khawvel hi ti hin, kuama khoi tak gam ma hile, mi nuai ah va kun nuam chuam um lo in ti khan, a nei uh leh ka nei ti kha kichotuana ahi deu pen a. Khawvel hi a khaikhawmna chun a chapo ta. Khawvel hi chapona in a lua a, tichun gam changkâng pen leh gam thil hithei pen inle, gam nuainung ah a ngai, a musitte kha le va musit a taw den tak tak ngamna hi a nei chet pua. A ziak chu tulai chu kido taleh nuclear war hi a pawt ginchâk a um a. Ziaziak ah chun lauthawn gûkna, lungngai gûkna khat hi khawvel in a um a. Sungkuan tin hi lauthawn gûkna, lungngai gûkna khat hin a tawp tak tak a hin chu mihing hi i lungthim hi ei man a. Sorkar hi lauthawn gûkna, lungdon gûkna hin a dim hi ahi pen ta. Zia na kâl ah chun i tuma sang tawh a khan gam chuam chuam ah nasêm, nungâk tangval, insung khawsak ngaituana ziak ah mani in leh lo taisan ah gam chuam chuam ah nasêm ah va umte, in lam hung ding hun kha a kihong a. Tichun in lam hi hung zuan khawm zut zut mai uh. Zia lai vêl ah kipat ah ka lungthim um ta chu, insung ah Pathian nasêm ding ah kona ti hi. Insung ah Pathian nasêm ding ah kona ti hi. Khawvel kihei dan ah kipatte, tulai thil um dan ah kipatte, chun i khawtâng nun chante, i insung um chante i et ahileh tu hun ah hin Pathian in a mite hi Africa gam thip ah ei sawl hi ginchâk a um pua. China communist gam ah ei sawl hi ginchâk a um pua. Kei le Pathian nasêmtu lak ah a neu pen hileng le, Manipur area, Mizoram Synod Manipur area nuai ah speaker khat in, kochuamte leh Pathian doisakna in ka um a, rongbawlna chu kochuam in a chawl ahi phot mai a. Ti chawl mai ding a, khoi tak hem khat ah Pathian ei ko a ei sawl teitei hi chu ka gingcha pua. Program le tin khâk in a um ta. Ahileh zia gual hun ahi um top mai ding a hem? Zia gual hun ahi piangthak, Pathian nasêm kochuamte hi chawl top mai ding a hem? Biakin a kikhâk a, rongbawlna zat chuam chuam kot hi a kikhâk a, tin a kichawl top mai ta. Ahileh bang i hi tâk ding uh ti ka ngaituana kipat in tuni thupi ding ahin, insung ah Pathian nasêm ding ah kona ti hi thupi in ka lungthim in a lian ta. Zia chu mangcha in tuni hun ah hin Pathian thu ngaitha khawm ding i hi. Bible ah hin Pathian in a nasêm ding ah a ko hi mi tam tak a um a. Tu chan ah hinle Pathian in a nasêm ding ah a ko, Pathian in a nasêm ding ah a sawl hi a um zing a. Pathian in mi a ko phat leh, Bible ah kipatte leh tu chan ah Bible hun lai lo, hun kichai nung ah tu khang tiang ah Pathian in mi a ko dan hi chu, tuni sermon ngaithatute le Pathian kona a la dong ta, Pathian kona a la he ta le i hiu ka gingcha. Pathian in mi a ko leh, ei khenkhatte chu thagau pawlna ah a kona hetsak a um a. Khenkhatte chu i pauchapna kipat ah a ko, pauchapna kipat Pathian kona hettheina nei a um a. Tichun khenkhatte chu i manglamte, ahiloleh hiti a um lai leh Pathian in kichian tak ah lunggil sung ah thu a hung gen ah, a chiana ding, a sep ding tiang leh a va gen hi a um bawk a. Tichun Pathian hin a nasêm dingin mi a ko sek a. Pathian ah hinna nei, thagau ah piangthak, Pathian kona he kha lo, Pathian kona dong kha lo hi a um ahi chun, lamdang tak hi'ntin, um thei dingin le ka gingcha pua. Pathian in ti khan ei ko a, ei kona zawn chiat in Pathian na i sêm a, ti khan kal i suan a. Kochuamte le kum tam tak ti tai din, kum 100, kum 100 val Pathian na i sêm ta. Thingtâng mite lak ah chanchinpha a hung tun in, thagau lam pawlna halna a hung tung a. Thagau lam halna i gam ah a hung tun masak lai chun en i he pha pua. Halna nasa tak a tung a. Halna masa ah chun, halna masa lam ah Thagau Thiangtho nasep chu thagau mangthai veina hi a nei nasa ua. Thagau mangthai hi a vei ngawi ngawi ua ti khan, ziate, zia hun lai ah halna dongtute lak ah mi pakhat, Pu Laibata a tiu, Mizote'n Pu Laibata a tiu chun le la a phuak a. Khristian labu vak phet vak simlat ka nuam a. Khristian labu number 312na ah khan Pu Laibata chun, I vêl un bu lâk ding tam tak a min ta e. Amau chu ât dingin chia inla, Lalpa'n panpi in a, la hâtna ging lo in Lalpa hâtna chu ging ngen zaw inla, ti. Châng khatna'n. A châng nina'n, la sep lo ziak ah hin tam tak a mangthai tau, Lalpa hepite chu ahiu. Amau hu lo ding maw, panpi a ngai ma mau, a leng uh a mangthai zaw mau hin. Châng thumna'n, dâk unla en vêl ti, tatna helote hi. Zia la tilo hile la poimaw e, la hoi tak tak hi thagau pawlna dong in mi'n a hung phuak ua. Zia thu mangcha, zia la thu mangcha bawk chun Pathian in midangte kona'n a mang sawn a, tichun zia la thu khan a ne ta khop mai a. Kikhopkhawmnate in pâkna la kha sau a, biakin a lamtualate in a lam ua, thagaute a chang ua. Zia la thu hi Pathian in a hung suhing a, a hung mang a. I vêl un bu lâk ding tam tak a min tai, amau ât dingin chia inla, ti kha, thagau mangthai hukdaw ding lampang kha, a lungthim un a hung lian a. A hung sa zel uh, la sep lo ziak hin tam tak a mangthai tau, Lalpa hepite chu ahiu ti vang hi. Khenkhat in a zo pua a, Lalpa na sep hi a ut khop mai uh. Aw, dâk inla en vêl ti, tatna helote hi ti ua, ti khan, Pathian nasêm dingin a kilan uh, khenkhat missionaryte in a kun uh. In le lo nusia in khenkhat missionary in a kun uh. Khenkhatte chu theidan in kivolunteer, ama leh ama ti khan voluntary worker in a kipe. Khoi tak time thingtâng gam ah khoi tak time thugen in ti khan a vâk a. Khawlai ah missionary chia theilo, khawdang ah Pathian thugen a chia theilote leh, insak inthang, zu leh sa ne kikhawmlote veina in a dim tau a. Tichun dâk unla en vêlte mu ti ua, Lalpa hepite kiang ah Pathian thugen dingin Lalpa kona dong in ti khan kal a la suan uh. Tichun kochuam chu a chia to zel a, Lalpa'n a kona dawnhute jal in kochuam chu a lopi zel a. Maleh tuni ka gen nop pen chu, i vêl un bu lâk ding tam tak a min tai. Châng nina, la sep lo ziakin tam tak a mangthai uh. Dâk unla en vêl ti, ti kha. Aw, nidang ah kipat in a la kidâk gamla deu kha. I insung chop kân in a la kidâk kha. La sep lo ziakin ti kha insak inthang veina chu a pha khop mai. Maleh mani insung ah, mani zi leh pawsal kiang ah, mani chate kiang ah, ziate chu chop kân in a la kidâk gamla deu kha. Kochuam a tui tak, lengkhopna tui tak chu, mani insung ah tui theilo in chanchinpha hi mani in chawp kân ah i la sep tâk ziak un, tuni hin kochuam masang dingte hi lungkham um tak a bat châng a um a, gam masang ding hi lungkham um tak a bat châng bang a um sek a. Bang ziakin? A bulpi pen sungkuan chawp kân ah halna i la don sekte ziak ah khan, sungkuan chawp kân ah Pathian na i la sepnate ziak ah khan, ti hi ka lungthim in tuni hun ah hin na tak mai in a lût a. Ziaziak ah chun, insung ah Pathian nasêm ding ah kona dongtu hi mi hi a kitam lo khop in ka gingcha. John Wesley nu, thugentu minthang John Wesley kiti a nu kha Susanna Wesley a kiti. Zia nu chun ti hin a gen hi a tiu a, lekha ka sim khâkna, ka insung ah thagau sual nasep hi ka zaw chun zalen ding ka hi ti ka he. Ziaziak ah chun ka insung ah Pathian na sêm ding ka hi. Zia thagau sual ka insung ah sêmtu chu do dingin ka insung ah Pathian na sêm ding ka hi. Zia chu Lalpa ei kona ahi. Lalpa doi gual hi khêl kei â ding ah na poimaw dang a um puai, a ti a tiu. A lopi ka sa khop mai. Zia Wesley, John Wesley nu Susanna Wesley chun insung ah Pathian nasêm dingin kona a dong ta. Zia kona a don chu a vangpha e unau a la ti khan la. Zia John Wesley nu, Susanna Wesley nu in a insung ah Pathian nasepna nei ding ah kona a dong chu a vangpha e ti mai zen ki. A insung kha a en a, thagau sual in a chate a bei dan, a insung a bei dan, sum leh pai kong a bei dante, midang huatna kong ate, insung khanto nopna zat chuam chuam a beinate kha a mu ta. Zia do ding ah chun a kisingsa ta, Pathian kona in a ngai bawk a. Tichun Pathian nasêm dingin a kipe ta ti. Tulai tak ah hin ka ti, kikhawm theilo in i um a. Pathian nasêm chuam chuamte le pastor tiang in i bial sung ah um zing le hen le, mi in a va lût a, i bial mite, i bial etkol zing memberte va taw ding le, le lam in kisuan la um a. A ziak chu sorkar thupiak ahi. Sorkar thupiak khel lo a leh thil chi dan kha i he vek a. Mi in intin va kivâk dut dut hen la, va kilût ahileh, natna chu va pawkhel kilen le mi launa va hi mai mai kha le dik dik lo ahi. Ti khan i um ta. Ti mai i tin, khenkhat chu chawl diak lo le um in, pastor le a chawl a, kochuam upa le a chawl a, evangelistte le a chawl a, khanglai nasêmte a chawl a, KNP puitute i chawl a, kochuam ah rongbawlna bâk chuam chuam ah in leh lo don man lo a buaite le i chawl ta. Insung chiat in ti hin i um ta. Insung chiat in ti khan i um ta. Zia hin meaning lian tak nei hi e in kei ka he. A mak ka e, ka ngaituana hi a dik lo lam ahi kha de aw ti bang le ka lungthim in a um a. Gam chuam ah Delhi a umte, Bangalore a umte, Mumbai umte, khoi tak tak hemte haw hung khawm u ti hin, a hung lo khenkhat a la um len le, mani in lam i hung zuan chiat a, i hung ko um ti khan i hung khawm tau a. Zia tak lai tak hin, tuni i thupiu, insung ah Pathian nasêm ding ah kona a ngai theite khêl ah insung vangpha kuama ki um lo ding ahi. Tichun zia insung ah Pathian nasep chu, insung ah Pathian nasep chu, min Kona, insung ah Pathian nasêm ding ah kona dong hi i kihet theilona hi. Insung ah Pathian nasep sâng in, khawlai ah, etsakna'n kei bang hi, mi member sângtel umna a kikhawm ding le mi a sângtel a kikhopna vel ah Pathian nasêm ding ah kona hi ka vak don phat leh chu nuam hi ka sa deu sek. Kochuam hausa deute, a mite le changkâng deute, a gam le changkâng deu lam ah kona hi ka don ahileh chu nuam hi ka sa deu, ka sa thei khop mai a. Maleh, insung ah Pathian nasepna ding ka neisun, ka mu sun sun a hun awng ka nei hin, etsakna'n, sungkuan kikhopna, insung kuan ah va um khawm ah, insung maichâm ah, insung kuan kikhopna ding chance pha tak ka chate kim lai tak, ka zi leh ka chate kim lai tak ah, Holy Bible chawi ah, Holy Bible chawi zet ah, mi sâng ma-âng ah ka dinpi sek chu zia ka Bible hi ahi. Mi sâng ma-âng ah ka dinpi sek Bible ka dinpi lai in, phatchuam ngaina in ka dim a, a veina in ka dim a, a pa amau â ding in pauchap piakna bang hile rongbawlna'n ka nei nasa. Maleh ka insung ah mi sâng ma-âng ah rongbawlna ka neina, Pathian thu Bible ngei hi keng ah, ka zi leh ka chate âng ah ka din phat leh ngainêpna hi ka nei sek a. Rongbawl hi haksa ka sa. Mipi ma-âng ah aw vak sukdang lam ah, ti kha, Pathian thu tui tak ah gen thei pa kha, ka zi leh ka cha âng ah chun chu maw Pathian thu gen hi ka tui zo ngai sek pua. Ti tak zetna hi ka nei zo pua. Ka hilsun leh le thunei tak in cha leh naute vau den pum in Pathian na hi ka sêm sek a. A umzia chu, mêlma Setan in maw, insung tak tak ah Pathian nasep hi ei la phal lo kha hi. Insung ah Pathian nasep hi a la phal lo kha, a la hi lai zang a. Insung ah mun gamla tak ah Pathian nasep sâng in, insung ah Pathian nasep hi a la hak khop mai a. Ziaziak ah chun thugentu khenkhatte'n, mun gamla tak mission field sâng in, mun nai pen insung mission field hi a haksa zawi a tiu a. Mun gamla mission field sâng in ngaitua thak leu hen, dâk un lang en vel tiam un, tatna helote hi ti, khoi tak em mêl het khâk lo, Khristian le um nailo, ahiloleh Khristian neucha um, kochuam gêp lik lekte chu i thagau mit chun i vei pha. Maleh i kiang ah i zi leh i chate'n thutak ei dot uh, eima thutak, Pathian thutak a kiang ua ti tak zet a puanna ding ah khan hâtna hi a la kinei zo ngai pua. Ziaziak ah chun mission field masa pen dingin Bible ah hin, mission field masa pen ding ah hung kilang chu Bible ah hin sungkuan hi a kilang masa pen a. Bible ah hung kilang masa pen chu sungkuan ahi, a tawpna in a khâk kit a. A nai pen a pan ah, tichun aw la te khan a gamla va zo ding khat chu ki hi. Pathian in, Pathian nasep hi, Pathian nasepna mun ding ah pha pen khoi tak a hem ti hi kei leh kei ka kidong sek a. Pathian nasepna ding ah, Pathian nasepna mun ding ah khoi tak hi a pha pen diam ti hi. Pathian in ei kona mun chu a pha pen ahi mai ti kha ka dawnbutna ahi. Pathian in ei kona taphot a hin chu kalsuan ve in ka kingai a. Tichun a kâl lak leh lungthim ah ei hung hetsak chângte, pauchapna veina leh ei ngaipoimawna hung nei chângte, thagau lam ah lunggil ah hetsaknate, kâl lak leh kochuamte chia theng ah Pathian nasêm ding ah konate, kâl lak leh mimal ah konate hi ken le ti ko dan zat chuam chuam in Pathian kona hi ka dong sek a. Maleh insung ah kona chu, insung ah Pathian nasêm ding ah kona chu dong kha lo ka hem ka ti lai in, aw insung ah ka din til ah kipat in ka mit in zingkâl nitâk in ka mu zing a. Dâk in len vêlte tatna helote hi, mun dang ka la vei ten lai in insung veina châng hi ka la nei, ka la he pua. Insung ngaipoimawna hi ka la nei ngai pua. Ziaziak ah chun tuni hun ah hin zia thupi, insung ah Pathian nasêm ding ah kona ti hi, kei kisukmualphona hile le khawk lo, ti in thupi dingin ka hun têl thak kit ahi. Insung ah Pathian nasepna hi tuni hun ah hin i bawl thak kit lo ahileh, hitin vak gen ka nuam a, kochuam pha i doi a, i chate chu, etsakna'n, i chate chu Sunday school in kochuamte'n phat tak in hung zil til leu i nuam a. I khanglai insung ah i chapa i chanute chu khanglai lam in pha tak in hung enkol leu i nuam a. Sunday school lam in phat tak in hung zil tir leu ti i doi a. Maleh maw, sungkuan pha a um lo leh kochuam pha hi um theilo ahi ti. Kochuam sâng ah upa zaw chu sungkuan ahi ti i gam in i hetdaw phot a ngai a. Insungkuan tinte tu lockdown sung ah hin kikhop theilo sung in Lalpa'n bul pan thak kit ding a, Lalpa'n sungkuan tin ah ama na sêm a, aw, sungkuan tin ah thutakna kiziltir a, kochuam sung ah thutakna a tawm tâk ahileh a kochuam member sungkuan tinte kha i lep chia tau tina ahi. Sungkuan tin ah maw kihawtna a tam ahileh, sungkuan tinte kha in lam in mi hawt i ching ui tina ahi. Gamsung sorkar a kivaihawmna corruption a tam ahileh, sorkar in corruption hi a chuam um kei lo ahi. Nêkgûk hi a chuam in a um kei pua. Sungkuan ah kiziltirna insung ah, insung ah, pa pen in mi pakhat a min ka vak hemil a, zia pa chun, ka insung lopi lai tak chu, a ti. Ka insung lopi lai, a lopi lai tak chu, ka chate tawh dining table ka hung um uh hen, an ne ding ka hung kisingsau in, mi pakhat in ti tak zet ah Pathian a hung ko a, ka an nêkna dining table Pathian kona ka chansak lai tak uh kha, Pathian pawlna ka chansak lai tak, ka insung lopi lai tak ahi, a ti. Insung kuan papi khen, pa khenkhatte chun a chate kiang in khawlai ah nêkgûk hi a to puai, hung la lût kiu in, ka chate haw insung ah in la nêk sum dik lo hung la lût kiu in, dan ni phat tak leh to lo ahi, la khankhua ding un le to pua, thagau lam siatna hi. Ahiloleh midang mi genthei hepi, ahiloleh sâng ah upa hepi leh zadante, ahiloleh Pathian lau um zia leh Pathian mang ah ginumna kiziltilna a sungkuan maichâm ah zia gual ah hung kekdokte chu, khoi tak kochuam in sepna chang le le zia tak ah chun a sepna rongbawlna bâk ah khan mite'n damna a mu a. Khoi tak in office in chu le le zia tak ah khan diktatna chu ama'n a kichutpi a. Zia chu ahi, insung in pat thak kha a poimaw tak zet ahi ti kha. Insung ah Pathian nasêm ding ah kona hi, tuni hun ah hin in lam chiat ah i um sung ah hin, khanglaite hita hen la, nu leh pate hita hen lang, a kua a kua le kiziltilna i mat a poimaw ka sa. Tichun, Khristian sungkuan, insung ah Pathian nasêm ding ah kona i ti kha Khristian sungkuan din tupna ahi. Khristian sungkuan din guatna hin nu leh pa tamtakte chu i la beidon tâk uh ka gingcha. Khanglai nungâk leh tangval tamtakte chu i la beidon tâk uh ka gingcha. Mi pakhat hi China nupi, Chinese nupi pakhat hi chanchin hi lekhabu ka sim khâkna in, zia nu chanchin a kipat a lâkdaw ka nop chu, a cha, a insung ah chawm dingtu, a insung enkol dingtu chapa chang khat neisun a nei kha a thi ta. A chapa chang khat neisun hung thi ta tut mai chu zia nupinu chun a paw thiam lo khop mai a. A kiheina lam lam hi a thim a. A lungthim hi lungngaina leh beidonna'n a chup a, khawvel ah hin hin man hi nei in a he pua. Hun hung um zel ding hi a mang ngam lo kha hi pen ta. A tawp in Pathian nasêmtu kiang khat in a va chia. Zia Pathian nasêmtupa kiang ah chun, Ei panpi mai ti, ka nun ah hin haksa tak, thil haksa tak, ka zaw lo ding thil a tung ta'n. Ka insung un vangsiatna lian tak a tung in, ka kingakna um sun ka chapa a thi thut mai in. Zia ka haksatna hi lei panpi lo ahileh chu, maban hun ding hi lungkham, ka lungkham hi mat ngaina he talo kai, a ti. A va chiana pa Pathian nasêmtupa chun le ngun tak in zia numeinu â ding ah chun ngaituana a seng a. A tawp in hiti hin zia numeinu kiang ah chun a gen ta. Ei puaipi, lungsiat tak in la hi ding khat hung hil ing ka. Chian lang i veng u hin haksatna tuak, haksatna tuak kha mawng mawng lo, haksatna neucha le tuak kha lo va hawldok inla, haksatna tuak kha mawng mawng lote in a kipat chun an ka mu chi khat ei hung chawipiak in, a ti. A bawl ding a hil ta. Zia numeinu chun le a haksatna kipat ah a zalen theina ding ahi phot leh tin, zia Pathian nasêmtupa'n a gen hi ding a ti chu zawm dingin a kisa ta. Tichun a kipandok a, Pathian nasêmtupa in a pat chun a pawtdok ta. In khat in a lût a, Haksatna la nei u em? a ti a dong a. Haksatna hi a la nei khop mai u. Khenkhatte chanu chapa ziak ah, khenkhatte sum leh pai ziak ah, khenkhatte a thil tup tun theilo ziak ah, a khenkhatte lawtin theilo ziak ah, khenkhatte mi dona leh haksatna, demsiatna zat chuam chuamte, dam theilona leh hisêl lona ziakte haksatna kha mun tin hin, in tin hin a la nei ta. Tichun ama'n le, zia chun, zia pa chun, Nang haksatna la gen kei lo, la va dot di, haksatna la nei em la ti ding, a ti. Ama'n le hung gen u leh, ama haksatna chu gen lo in a im ta. Mi haksatna chu la ngaithâk piak a. A thei kham kham in a haksatnau chu a vak nêm a. A thei kham kham in a haksatnau chu a vak panpi a. A tawp in a in uh chu a fang zo ta. An kam mu chi lâkdawna ding in chu a um ta pua. Haksatna neilo mawng mawng sungkuan kha a la nei a um pua. Haksatna nei chiat, haksatna kibang lo ngen chang kha la hi ta. Zia kipat ah chun mi haksatna thei dan dan a panpi ah, a vak henêmna kipat khan a lungthim chu awl awl in, a lungthimna chu paithâk in a la um a, lungthim natna puak ding gik tak kha a la nei talo in, ti khan in a tawpna in ama chu zalen tak in a um ta. Rawngbawltupa kiang in a chia kit a, An kam mu chu la mu em? Ka mu puai. La thil tup ka mu tai. Ka chung ah bawl gual la tup chu ka hung mu tai, ka kipâk taluai. Kei chau i haksatna tuak ka em ka ti lai in, midang in le la tuak un. Kei chau i lungngaina tuak ka em ka ti lai in, midang in le la tuak un. Aw, kei chau i mualpho ka em ka ti lai in, midang in le la tuak un. Kei chau kinepna hi thawn em ka ti lai in, midang in le la tuak tho un. Kei a hi ka la mu lian bik hen, kei thuak gual leh kuama'n thuak lo dingin ka la ngaitua hen, ti kha a zildok ta. Tuni unau ka gen nop chu, Khristian sungkuan i ti phat leh, kei le Pathian nasêmtu khat in hepina ziakin pansak in ka um a. Chanchin gen hi a nuam pua. Hilele a chianna dingin neucha gen ka nuam a. Dinmun niam tak ah pat hepina ziak a nasêm ding ah kodaw hi ka hi. Zilna kinei pua, thiamna kinei pua, Lalpa'n ei mat ding ah kipiak top khai mai a. Lalpa'n ei mangcha ti khan, Pathian nasêm intin kum 10 val chu kal ka suan ta. Kal ka suan zing lai a hin, mi nu mi pa, nupa'n kituak lo tam takte hi Pathian thagau panpina jal in, keima mangcha hin Lalpa'n a sukdam hi bang hem zat a um ta. Insung kituak lo bangzat a hem, ahiloleh thagau mangthai leh saltang bang hem zat hi Lalpa'n kei mangcha a lâkdaw hi a um ta. Ahiloleh pulpit chung ah thu ka gen a, thagau saltang phelna ding ah, mi insung ah kawmkâl chan ah thuguk tin cheng zachat mualpho ding leh, mualpho huai tak tak, upa insung, pastor insung, kua kua insung a hemte hi ngam tak ah Pathian jal ah ka bei pep pep lai ahi. Ka insung ka nupa'n kikâl uh hi a dam ahi chuam diak pua. Kâl lak in mi het ding a lau um tak tak, zachat um tak tak, natna hi a la um sek a. Mi chapa chanute nasa tak ah ka bei lai in, ka chapa ka chanute hi maw, ma Setan hin maw a la khoi lo ahi kei pua. Khatvei hi rongbawltu na nâk nâk chu Pathian in ti mai hitin ei mat diak châng hi um a. Ei mat ahileh mipi lam hin, tuma khan, tekhinna nuizat um deu, simple deu kimang leh, nungâk mêlhoi ka sak tak tak sek ua chu ka lawite haw tawh. Khatvei Imphal in ka chia ua, gari chung ah hin thingzuak ka hiu a, a lopi lo khop mai ka chiau kha. Lawichan pathum ka hiu a. Gari chung ahi, ute thingzuak zui ka hiu a. Gari chung hi ka kichu a, truck chung ahi, Imphal bazar. Ei pu, nungâk kihe pan pan, Meitei nungâk haw hoi ka vak sak thei dan. Thingtâng ah, thingtâng kawchawng ah um ka hi. Lamkai hung tung leh lopi sak mai en, a sâng a lopi zaw Imphal in ka chiau a. Meitei nungâk haw ka hung mu chun nu ka en tum vung vung ing u ti. Lawipa in a hung gen chu, hoi sa talu kha, zia nu khun chu êk le nei pua'n a, ti. Maw, hoi hi ka sa khop mai u. Zia gual a chu thagau in ei hung mang a, thagau pawlna jal ah, mi tinglote hi ei hung mat kiu kiu phat, mi khenkhatte chun a insung a nop ding e, a chate tawh, ahiloleh a insung uh, a nop ding e, haksatna buaina tuak pua'n au ti a ngaidan uh. Ni khat hi ka chate pakhat school kaina headmaster in ei hung phone a. Phone a hung ah ka vak la, ka vak lâk leh, class zat ah zia pa, pa chu la hi em? Ei ti. Aw, ka hi e. La chapa tuni'n school ah kipat ah, school dan, school phal lo thil a bawl ziakin ka hung nawdaw vai aw, ka hung hetsak ai a ti. Speaker khat ka hi. Speaker chapa school ah kipat in, school doilo gual thil a bawl ziakin nawdaw ahi chu. Ka zachat dan chu, feet 6 en kha maw, ka kengpi hile ka mu pha ta pua, ka kun tha suk ta. In lam hi ka zuan i, in ka tun lam le ka he pua. Aw, mite ngai ding dante ka ngaitua. Ka cha neu pen le thunun zo lo ka hi ziate ka kihedok ta. Zachat um hi ka sa khop mai a. Zia gual chu ka tuak zeu zeu mai a. Bangtin mi'n ei chial kit mawng leu le, bangtin pulpit lawi in, bangtin Pathian thu i gen kit ngam ding ka hem? Ama le, ama le, ama le ei tin tin u ti. Mualphona zachat um hi ka sa. Zia lai tak ah chun Pathian hi ka buan a, Pathian hi ka ko a. Maleh zia lai tak ah maw dawnhuna himhim zia lai chun ka dong pua, ka chang pua. Dawnhuna himhim hi ka dong in ka chang pua. A tawp in, Lalpa, bangti ding i ta? Ka chate, a tawp in insung home crusade nasan ka neipi ta. Hilele keima hin mualpho kisakna, speaker dangte tuk lo hi kihetna, Pathian nasêm tâk talo hi kihetna hin ka dim ta. Ka lungngai ngawi ngawi. Zia lai tak ah chun Mizo la harsatna tawk lo rongbawltu um maw ti la kha, zia lam a khan Lalpa'n ei hung pawl ta. Haksatna tuak ngailo Pathian nasêmtu hi a um diam? Zion Lal â ding ah beitute, aw, hak ka sa ne, Lalpa nasep zel i ti la kha a hung tung ta. Tichun ka hung ngaitua ta. Aw, pastorte, speakerte, evangelistte, kochuam upate insung hi midangte tena, midangte'n ei tena uh chun dam gual hin a kingai. A gûk tak in ka la na ngawi ngawi. Naaman phâk gual a khan, Naaman chu sepai officer ahi. Sepai officer chu hilele phâk ahi. Pawlam in mite'n salam a bûk thut thut u. Hilele a pindan gil sung ah khan a zi tawh a la kap ngawi ngawi sek u. A kiphel thâk phat leh phâk kha la hi gual a khan, insung ah in maw, rongbawltu insung ah in le phâkna hilo. Ngai tak tak in maw, kochuam ah, biakin sung ate, Pathian nasepna pulpit chung ah upa khet châng ka nei a, pastor suasal châng ka nei a, upa cha hi ngal a, upa zi hi ngal a, pastor chapa chanu hi ngal a ti hi ka hau sek. Maleh ka chung in a hung tung chet ta. Aw, ahilo zia hi ka hedok ta. Hi tak ah ka lungthim a um ta chu, ehe, kua sungkuan hi khawvel ah hin a dam a um em? Kua sungkuan hi Setan in a bei lo hi a um em? Unau, i Bible châng sim kha chomcha gen ding ka ti hi, ka hung lu, ka hung tui to deu deu in ka he. Pilvang tak in ching thei unla, la mêlmau Diabol chu ching aw. Pilvang tak in ching thei un, la mêlmau Diabol chu sakei bak nei kitum gual in a nêk ding hawl in a vâk vêl vêl hi. La suapiu khawvel a umte zosia chung ah zia gual thokna chu a tung hi ti hin gingdet tak ah um in, ama chu do un a ti ta. Mêlma Setan hin maw, mêlma Setan in do lo, lu lo sungkuan hi a la nei pua. Mêlma Setan in sukkhâk lo sungkuan hi a nei pua. La mêlmau Setan, la mêlmau Diabol chu sakei bak nei kitum gual in a nêk ding hawl in a vâk vêl ahi, a ti. Chanchinpha Mathai ah i sim ah khan, Chanchinpha Mathai i sim ah khan, insa chi ni thu a hung gen a. Khat in, insatu pakhat chun suangpi chung in a khuam a phu. Suangpi chung in a khuam chu a phu, a in uh chu suangpi ah kingai chu. Khat zawk chu hileh piunêl chung in a phu. Suangpi chung ah satu leh piunêl chung ah satu khan thil tuak kibang a tuak u. Thi gua hung hang ah, gua hung zu, thi gua hung hang ah, ti khan tui a hung lian a, tui a hung lian a, thi gua hang ah, thi gua hang ah, ti khan tuak kibang in a in uh chu a hung nam sot sot a, thi gua in, ti khan a nam a, gua'n a chap bawk a. Zia ban ah chun tui a hung lian bawk a, ziate ni chun a nam sot sot a, khat zawk chu a chim a, khat zawk chu suangpi chung ah in sa hi ziakin a chim pua ti hi a um a. Rawngbawltu insung le sualna'n ei bei tho a. Rawngbawltu insung hi maw sualna in ei bei zaw bawn a hem ti ding khop ahin, Setan hin ei target dik a. Tin ka ngaituana chu a kawi zawng in a chia diam ti bo ka he pua. Haksatna tuak ngailo, sual in a bei ngailo sungkuan i la um kha u ahileh chu, ngaitua um zaw lam phial ding hin ka ngaituana chu a hung chia ta. Pathian nasêmtu vang vang hi sual in ei bei hi, sual in ei sukkhâk hi, a kilawmna tiang a um a. A ziak chu, tu'in le India leh Pakistan, India tawh China ti hin gâl kido ziang thei ding hin a um zing a. Tu'in India sepai in, India in sepai tamtak China boundary in a sawl lût a. China in le boundary in a hung sawl lût a tin, ni khat ni khan, zani mai khan le Korea, South Korea leh North Korea kido ding kisa in gamgi in a bang u tawh ti khan a um u. A um zia chu gam â ding ah nasêmtu sepaite ahi a. Gâl in a sukkhâk masak pen chu, gâl in a sukkhâk masak pente chu battlefield ah umte ahi. Battlefield ah um chu sepai ahi. Tuni'n nang leh kei hi maw Pathian nasêmtute i hiu a. Gâl tawh nisin a kido i hiu a. Gâl in ei liam châng a um a, gâl in ei suknat châng a um a. Gâl in ei liam ei suknat châng a um a. Mualpho a zakcha i kun ngawi ngawi châng a um a. Maleh Lalpa'n ei la hemil puai ti hi, Lalpa'n i sungkuan ei hemil pua, Lalpa'n i sungkuan ei ngaisak lo in ei koi pua. Bangziak a Setan hiti tak ahi sungkuan ei khoi sek a hem? Sungkuan i dindaw hi ei phal lo a hem? Bang a te hiti tak ahi Setan hin ei soisa sek a hem ti hi ka ngaituana'n a lian ta. E tak a dawnbutna chu, khawvel ah Pathian go um sun, Pathian in khawvel ah go a nei sun chu sungkuan hi ahi. Ziaziak ah chun Pathian mêlma Setan chun khawvel ah Pathian go um sun sungkuan chu suksiat a, aw suklungngai a, aw sukka a, sukbeidong a, suknat hi Setan in a thiltup chu ahi. Zia lai chun a neitu Pathian chun sungkuan hi limsak lo in a koi a, ngaisak lo in a koi a. Unau, a ngaisak ahi ti. Mi pakhat hi, long pakhat hi a se thut mai a. Lekhabu pakhat ka simna hi, long pakhat hi a se thut a, a sung ah chuang tamtak kha a thi tau a, a long a kêk zâk a, a bawn phial un a thi zo tau a. A tawp in mi pakhat hi tuifawn in nasa tak ah a sêpna kâl ah khan, e khan, sêpho lam in a sêpdok kha. Khawilo um chu hung khat law leh sêpho hin a la um ta. A la dam, pakhat chau a damdok a. A vak dat dawi leh a ngaitua leh a long uh sia, tui a tum, tuifawn in ti kha a lok a lok a, a tawp a sêpho a sêp dawi ti kha a ngaituana'n um ta. A vak dat leh island thilkâl neucha hin a la sêpdok ahi. A dang zosia chu tuipi'n a dim a. A pauchap a, Lalpa hukdawna a don a, Pathian in a hukdok pua. A tawp in a dawn, a pauchapna Pathian a dawnhu diak pua. Maleh thei dan dan in a matchâk nei sun sun dingte, long kêk se them haw chu a chawmkhawm ta ti khan, gua hung zuk vel, zan vel, hui vel haw a kipat a kisêlna ding bûk neu a sa ta. Bûk neu ah chun a um ta. Thei dan dan in zia, ahileh tuikual gam sung ah cha chun a nêk ding haw a um sun sun chu a la khawm a ti khan bûk neu cha a sa. A pauchap sek a, Lalpa'n dawnbutna la, Pathian dawnbutna la a dong pua. Ni khat chu a vâkdaw leh, a vâkdaw kâl leh a bûk chu a la kâng ta. Khu lui lui mai, hung kile chu a tawp in a thasia. Pathian kiang, Pathian, ka pauchapna la la dawnbut pua. Ei hukdok dingin ka don a, lei hukdok pua. Lei hukdok lo ziakin, zia tak mun ah hin ka thi lona ding ah gua leh dai nuai ah ka bitna dingin bûk ka thei kham kham in ka sa. Matchâk ka nei sun sun a ka saksa chun a hung kâng kit ta, a ti. A phun a, a tawp in jan khawvâk ta vang khan i gual khan a um a. Zingkal lam dingin sepho hin a bûk a kat tâk ziakin a immu. A immu chu thil git hin a hung suhal ta. Long pakhat hi ama lam zuan in a hung a. A khat lo leh a et leh long khat hi a hung ta. A vak et leh ama panpi ding hung ahi ti kha a he. A kipâk khop mai a, chawm a kiko a. Long mite chu a hung tun phat un, Bangtidan a zia tak hi um ka hi ti lei hung het thei u hem? a ti. A kipâk khop mai. Zia long mite chun, Zani khan panpi ngaite, panpina, panpi ngaite signal meikhu hung kitungdok ka mu. Zia chu hung del ah tu hi hung tung ka hiu, a ti. Maw unau doi tak, vangsiatna mawlphona i ngaite, lawi leh pai ma-âng ah zachatna leh mawlphona i ngaite kha, zia kha zia gual kha neilo le hen, Lalpa ma-âng ah hin kingaitawm in pauchapna châng hi a la helo ding i hi. Vangsia i kisak, i lungngaina, i haksatnate hi Pathian chu kingaitawm in i ko a. Panpi ngaite panpitu Pathian chun zia tak ah khan ei panpi thagau lam malsawmna zia khat a kidong zaw sek ahi ti. Pathian in Khristian sungkuan tu hinle sungkuan tamtak hi, nu leh pa tamtak hi la beidon tâk uh ka gingcha. Kochuam i gen leh neucha chu thanuam deu. Maleh in lam i gen phat leh aw beidong tâk in chang kihi mai thei ahi. Tuni hun ah hin maw, a tawpna pen pen dingin Chanchinpha Johan bung 11 ah khan Mari leh a suapinu Marthate umna Bethany khua chun Lazar kiti mi pakhat a dam pua. A suapinute chun a kiang in mi a sawl ua, Lalpa, hung en ti, la hepi kha a dam puai, a hung ti, a va ti ua. Marite insung kuan hi Lal Jesu a chia suk leh a chia to ah a zin tun sekna ahi. Ni khat chu a kingakna um sun Lazar chu a hung dam pua, thi ngam in a na ta. Lal Jesu kiang, Lal Jesu chu amau a khua kipat ah gamla mang lo ah hin Pathian a na sêm in a um a. Lal Jesu chu natna sudam theitu ahi ziakin, Marite unau chun mi Jesu ko dingin mi chu a sawl tau. A ko dan uh cha hi, Lalpa, hung en ti, la hepi kha a dam puai, ti'n ko dingin mi a sawl ta. Lalpa, hung en ti, la hepi kha a dam puai, a ti. A ko dan uh hi, nang leh ken le Pathian chu i la ko sek ah, insung damlo ziakin, sungkuan pa pen damlo, sungkuan a nu an ngawl ah, zan ah bangti a midang pauchapte chial khop ah, sungkuan pa thagau lam damlo ziak a nu pauchap tamtakte tuni'n a la ngaitua leu chun, pa tamtak cha leh nau etkolna kawng ah beidong ta kei gual hile, te khan le la ngaitua un lang. Lalpa ko dan uh chu, Lalpa, hung en ti, la hepi kha a dam puai, ti in a ko uh. Tuni hin maw, Pathian kona châng hete chau hi sungkuan ah Lalpa hepi ahi pua. Pathian kona châng helo, kikhopna châng le helote pum ah hin Lalpa hepite vek a kihi. Ziaziak ah chun i vek ua in Pathian go i hi ziak un, i lungkham niu leh i lungngai niu le Pathian ko dan dingin, Lazarte unau, aw Lazar unaute, Mari leh Martha le Jesu a ko dan uh hi i etton uh doi um ka sa. Tichun, Lalpa, hung en ti, la hepi kha a dam puai, a hung ti ua. Jesu'n zia chu a het phat in, zia natna hi thina ding ahi puai, Pathian lopina ding ahi zawi, Pathian chapa chu ziaziak hin chawihoi um ding ahi, a ti. Jesu chun Martha leh a suapinu leh Lazar chu a hepi a, a dam puai ti a het nung in, a umna ngai ah chun ni ni a châm nalai a. Tunin sungkuan â ding ah pauchapna nei tam tawk ah kihe ta. Zi leh cha â ding ah, pawsal leh chate â ding ah, nu leh pa â ding ah pauchapna nei tam tawk ah kihe ta. Beidong ta hi tamtak i um uh ka gingcha. Jesu'n zia thu chu a dam puai ti a het phat in, zia natna hi thina ding ahi puai, Pathian lopina ding ahi zawi, Pathian chapa chu zia ziak hin chawihoi umna ding ahi, a ti. Jesu chun Martha leh a suapinu leh Lazar chu a hepi a. A dam puai ti a het nung in, a umna ngai ah chun ni ni a châm nalai a. Jesu'n Martha leh Mari, Jesu'n Martha leh a suapinu leh Lazar chu a hepi, maleh a ti, maleh a ti nalai. Jesu'n a het het in a del zui ngal hilo in, Jesu'n a het in, maleh ti kikâl hi a la awng sek a. Tuni'n maw, i pauchapna hi lawting zung zung leu hen, i doiteu hi Lalpa'n ei pe zung zung taleh, Lalpa lopina sâng in ei hui lopi ding, lopi zaw ding i hi. Khatvei i pauchapna Lalpa'n a dawnhu, damlo khat i va pauchapna Lalpa'n a dawnhu mai mai chai leh kichapopi ah Lal Jesu hi lopi talo ahi. Tulai hin i gam sung ah hin mi sudam thei, pauchap dam thei, healing nei hi i ngaisâng khop mai a. Jesu sâng in i ngaisâng zaw tau hileh a kilawm a. Healing neite pauchapna Pathian in neucha thagau thilpiak a chawisakte hileh i chapo tau ti hi. Jesu lopina ding hi a tawm ta khop mai a. A chanchinphau chu maw, Jesu'n ka chia, zia chun ei ko ua, zia chu ka sudam a, ka, ka, ka. Maw, Lalpa chung ah Mosi lungnatna kha la chung ah tung pai ding ahi ti la het a ngai a. Pauchapna ei dawn but lo leh malei sawm lo ziakin unau beidong mai kin la, a hung hepi ti hi. Zia hi i kingakna ding uh hi zing leh ka ut a. Zia tak ah chun Mari, Pathian â ding ah mi kipe zo tak, Martha, Lal Jesu, Mari leh Martha, Lal Jesu â ding ah kipe zo tak, a nungzuitu insung bawn a nat chun, nang insung le na lo ding a hem? Abraham sungkuan masa pen, Noah sungkuan masa pen, Adam insung ah kipat ah, Abraham, David insung tiang ah beitu khan, Adam insung kuan beitu Setan khan maw, nang leh kei hile bang ziakin em ei daw, ei dai dawp di? Abraham hilhel bawn beitu khan bang ziakin em nang leh kei hi ei bei lo di? David insung kuan bawn beitu khan, lau lo a beitu khan bang ziak kei hi ei bei lo di? A bei phot hi Lalpa hepi, Lalpa golul tak mai i hiu ti etsakna hi. Ziaziak ah chun tuni hun ah hin sungkuante mualpho la kisaknate kha, sungkuan tinte la lungngainau leh la haksatnau kha, mualpho mi het ding ah le la zachat hilna khop ah buaina la tuakte kha maw, tuni hun ah hin a umzia chu Lalpa go la hi ziak ua, Lalpa mêlma Setan chun zia mangcha khan suksiat a gua. Zia mangcha khan Lalpa'n ama ko leh chun ti a nuam a. Zia mangcha khan la lulna kihe a thak in kihedok inlang, la insung ah Lalpa'n a sêm dingin tuni'n ko la hi ti hi a thak in kingaitua inlang, sungkuan tinte tuni hin Lalpa'n a sêm dingin a thak tak in i insung kuan ah, i insung ah, zia lockdown a hung kichai ma ngei ngei hi i insung sutup man dingin, i insung ah diknate kiziltil dingin, i liamnate kisudamtua dingin, aw i bawlkhialnate kingaidamtua man dingin, tichun a la kisa hitin, a zaw leh va kikhawm kit hitin uh, a zaw leh maw i gam sung un damna Lalpa'n ei pia intin, kalsuan leu hin a nop tâk di dan chu, insung damlo a kochuam i kikhop sek ziakin, insung damlo a gam vaihawmna i chiapi sek ziakin i gam uh hi a lungngai a, tuni chan i beidong khawlaw ai. Tu'hin Lalpa'n insung ah a na sêm dingin a hung ko ahi ti hi Lalpa'n a thu malsawm ta hen lang. Pauchapna hung nei ka. Lalpa, ka gam uh hin nang ka hun mamaw a, nang lo damna ding ka gam uh hin Lalpa ka nei pua a. Tuni hun ah in la nasêm ah ka kingai lai un, ka insung uh chop kân in Lalpa, aw keimau nopsakna zawngte, keimau doina zawngte in kal ka la suan khau a, ei ngaidam inlang, tuni hin nangma go, khawvel ah la go nei lul um sun sungkuan ah, Lalpa zia thu ngaithatu zosiate hin nangma go siampha ding ah khawvel ah la koite ka hi ziak un, insung tin ah la na sêm ah insung siampha dingin lungthim thak, ngaituana thak nang in ei pe dingin ka hung don ahi. Lopina nangma'n chang inlang, ka Lalpau Jesu min in ka don uh ahi. Amen.